nkhani imene ili mkamwamkamwa imene amalawi ochuluka akhala akuyikambirana zokhuza za minista imeneyi. Ndipo chimodzi mwa zinthu chimene amalawi akhala akukambirana zokhuza minista iyi ndionena kuti ndi mmodzi mwa ministers amene ndi wachinyamata kwambiri mu cabinet minister imene Professor Arthur Peter Mutharika padakali pano atulusa. Ndipo minister imeneyi ndi imene yasankhidwa kukhala Minister of State kapena kuti nduna ya Zanziko, amene dzina lawo ndi Alfred Gangata. Ambiri tikuwadziwa bwino Alfred Gangata ndi amene adayimira ku Msiriza constituency mu mzinda uja wa Lilongwe ngati member of parliament amene amapikisana ndi Azulu amene zosatira za zisankho zimene zinachitidwa nullified kapena kuti kukhansulidwa ndi kuti zibwerezedwenso patapezeka ma irregularities angapo pa nkhani yokhuza zisankho zimenezi. Ndipo nkhani yonse inalionera kuti masankho atawerengeredwanso bwinobwino panapezeka kunena kuti anthuwa ankasiyana ndi masankho okwana 5 ndipo Alfred Gangata amasogola mavoti 5 ndipo m'malo mwake adawerengeranso anapeza kuti mavotiwa adafanana komanso pali mavoti ena 100 amene sadawerengeredwe bwino mu nthawi imene amawerengera. Ndipo m'malo mwake bungwe la MEC mosogozedwa ndi MEC chairperson amene ndi Annabel Ntalimanja adanena zoti mavoti amenewa achitikenso kotero nkhani ya madate zamomwe mavotiwa azachitikire padakali pano MEC sidaulutsebe. Well, mu nkhani yathu ya msiku lero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani imene ndakutengerani msiku lero ndionera kuti Minister watsopano amene ndi Alfred Gangata apezeka ndi nkhani ina imene yadodomesa amalawi ochuluka kamba kazimene Alfred Gangata achita. Ndipo nkhani yonse ndionera kuti Alfred Gangata kuchokera pamene adangosankhidwa kukhala Minister of State akhala akuvutisa bungwe lija la Anti-Corruption Bureau. Yes, bungwe la Anti-Corruption Bureau limene limachita nkhani zija zochita kafukufuku komanso kuthana ndi katangale mdziko lino la Malawi. Iwowa akhala akupita ku bungwe limeneli kukakamiza bungwe la ACB ndikuti likachite audit ndikuti likachite kafukufuku pa nkhani ya ndalama zija zimene amazitchula kuti CDF, ndalama zimene zimabwera ku thumba la CDF muganizo lochitira chitukuko mu ma constituency osiyanasiyana. Ndipo cholinga chawo pokakamiza bungwe la ACB kuti likachite kafukufuku pa nkhani ya thumba la CDF ndi nkhani yonena kuti akuti Azulu amene mbuyo mwe akhala akukhala member of parliament akhala asakugwiritsa bwino ntchito ndalamazi. Ndipo bungweli mosogozedwa ndi Achilomba amene ndi director ku bungwe limene la ACB adapita kukachita kafukufuku zokhuzana ndi ndalama zimene akufotokoza kuti Azulu akhala asakugwiritsa ntchito bwino mu nthawi imene adali phungu. Ndipo malingana ndi zimene ACB apeza kunena kuti palibepo vuto lililonse, palibepo kulakwika kulikonse kumene Azulu akhala akuchita pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama zimenezi. Ndipo m'malo mwake Alfred Gangata adachitanso chinthu china chodabwisa kunena kuti adakakamisanso amene amachita kafukufuku pa nkhani yakufufuza za chuma chimene munthu ali nacho momwe adachipezera ndi kuti zidatheka bwanji kuti akhale ndi chuma chimenecho. Ndipo bungwe limene lidachitanso kafukufuku ku nkhani imene zapezeka kunena kuti Azulu alibe kulakwika kulikonse ndipo katundu wawo yense ndi wabwinobwino. Ndipo m'malo mwake adakakamizanso kuti achite kafukufuku kupyolera mu ma documents amene amakhala secret kapena kuti ma documents amene munthu umasayina okhuza property yako koma amene ndi ma documents a secret amene sadziwa aliyense muganizo licha limene lingafotokoze kunena kuti pali nthawi zina anthu ena amatha kugula malo ndi kulembesa mu dzina la munthu wina amene iwo safuna kuti adziwikiretu kugulu m'malo mwake amayika mu dzina la munthu wina. Ndipo Alfred Gangata adakakamiza kuti achite kafukufuku amene komano malingana ndi malamulo salola kuti mukawachite kafukufuku pa ma document amene mwini wake iye adalembera ndi kuasayinira kuti akakhale agency. M'malo mwakenso Alfred Gangata adachitanso chinthu china chonena kuti adachita plan kumemeza ndi apolisi amene amati asegule nkhani alembe mafiles okhuza Azulu pa nkhani yokhuza kuti akhala akuchita ntchitidwe ogonana ndi anthu mwa anthuwa ndipo amafotokoza kuti anthu achichepere. Ndipo malingana ndi maripoti muzimene zapezedwa Gangata pamodzi ndi mkazi wawo adachita izi pamene amapeza anthu ena m'midzi ndi kuwauza kuti avomere kuti akhala
akuchitidwa zosakhala bwino kapena akhala akuchitidwa harass ndi azulu ndi cholinga choti azulu asegulidwe milandu yochita zichitidwe ogwiririra kapena kuchita mchitidwe ofuna kuchita zogonana ndi munthu yemwe ndi wachichepere. Ndipo polankhulapo anthu angapo amene akukhuzidwa ndi nkhani avomera kunena kuti agangata adawapeza ndi anthuwa ndi kuti akavomere kuti azulu ndi munthu amene wakhala akuchita zinthu zosayenera. Koma chodabwitsa ndi chonena kuti izi zikuchitika pamene bungwe la Malawi Electoral Commission lidalamula kunena kuti masankho apakati pa azulu komanso Alfred Gangata akuyenera kubwerezedwa kamba kuti adafanana mavoti mukuwerengera kwachiwiri komanso mavoti ena 100 sadawerengedwe bwino. Choncho zikupereka mafunso kunena kuti ndi chifukwa chani Alfred Gangata akufuna kuipisa mbiri ya nzawo mu nthawi imene iwo anangoyenera kuchita campaign imene ndi ya fair imene yopanda banga lililonse. Andi Gangata akumveka kuti mu nthawi imene masankho amene apitawa akhala akuchita zinthu zosayenera zimene pa malamulo siziloledwa mu nthawi imene anthu akuponya voti. So Gangata akhala akukakamiza bungwe la ACB kuti lifufuze azulu pa nkhani ya CDF ndalama zimene zimagwera kuthumba limeneli ponena kuti azulu akhala asakugwiritsa bwino ntchito. Ndipo m'malo mwake zosatira zimene zinatuluka kupyolera ku bungwe la ACB linapeza kunena kuti azulu ndalamazi amaziyendetsa bwinobwino ndipo palibe kulakwika kulikonse. Ndipo m'malo mwake Alfred Gangata anapitanso department ina yofufuza za momwe chuma cha munthu adachipezera akumenenso apeza kunena kuti kumene kulibe kuvuto. Ndipo m'malo mwake Alfred Gangata amakakamisanso bungweli kuti lichite kafukufuku kupyoleranso madocument amene ndi secret amene munthu amasayina muganizo lonena kuti sakuyenera kuti apite pambalambanda chifukwa amakhala ali katundu amene wasayinidwa amenepo wasayinidwa mu dzina la anthu amene mwina anthu sakufuna atadziwa kaye pa nthawi imeneyo. Ndipo m'malo mwake adapitanso ku polisi kumene amakamemeza polisi kunena kuti alembe mafiles oonesa kuti azulu ali ndi milandu yokhuza kugwiririra kapena kufuna kuchita mchitidwe ogonana ndi anthu mopanda chilolezo chawo komanso ana. Nkhani imene yabuka ndiyonena kuti Gangata akufuna atengere udindo wawo kuti ino azunzire anthu ena. Awo ndi maganizo chabe amene amalawi ambiri ali nawo kamba kuti iwo chikhalire ni minister achita zinthu zingapo zimene nzopereka mafunso. Ndipo mongonjezerapo adaopseza mmodzi mwa amene ndi akuluakulu ku bungwe lija la ACB kunena kuti ngati sangachite kafukufuku pa nkhani ya CDF ndi kuti ntchito yake akuyika pa chiopsezo m'malo mwake achosedwa ntchito. So ACB inachita izi mokakamizidwa komanso poopa kunena kuti achosedwa ntchito chifukwa choti pano padakali pano Gangata ndi political figure kapena munthu amene pano pali ndi ma values yake cholankhula chake ndi chinthu choti anthu akuyenera achimvere ndi chopereka mantha ndi chopereka nthumazi kamba ka udindo umene iwo ali nawo. Koma funso ndinona kuti udindo ndi umene tizunzire nawo anthu. Choncho timve maganizo anu through comment section komanso usaiwala kuchita like komanso subscribe mu video imeneyi. Munali ndine Mike Thompson.